Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajeng syasyo uway upulit penyat kali hastan bos maulai. Haus nam aja ke kandai. Kalapan tut shisha ya kalet kawan jong ki pajba. Namar bom dan syuk berpenyat kali kiwawan nasyarum ben nasyanem. Kadadu bakador basnong put muri kahap ban syumti halade ban pa da ki volunteer ban penyat ya kali. Namar kajeng tut plat ya kayat kayeng jong ki pajba. Kum tau MLA katain ba piti so kami. Ulah tuklar hino merdor ban kot jong ki plate officer ban hiar jorip lang hastan bos. Haka arp santarik nailor arja arpeu ban lap ya kajeng shisha. Dehlor kene ke benta. Kala penlong ya ki plate officer. Makin kongu bat ban bu biang ya ki plate traffic ban penyat ya ki kali hapo hastan bos. Officer ke jongi DSP jongi lagi DSP jongi Skasil lagi SP City but with DSP jongi jelang baru aja ini kilong committed nak kebentak kakam ada yang betul kam hatu dashboard yang nampak ni ini kilong committed juga officer ke jongi but nak ada ke jonga hikmat ya scam but mulai konsi hi berapa yai ke burung ke bertramu ya para ki police officers jongi jelang berapa betrishtam kamtam hak dengan kumpulan Met ban mensiam nakaliang jongki nakaliang jong police officer ki terekam. Mengingit ya apa yang ndai ya ka life jongi na protect nakaliang police. Maki ki syong be apa sunok ban ri ban suma ban pet makan biangan bet ko mene badu kapan nakaliang jong ki pajba. Apa ong ki police officer syong hayeng. Wat mi syabar. So kemen bada kajingla ban tristom nakaliang jong ya mekhle polisi barokawai iso komen bagi ke barok ya berhenti tadi ka jing contain mata yung ni COVID-19 do gaya ti da ka trash tom mata joki ya dengar syakmat karena so komen bagi beliau hak ni sini mata dan kata ka respect ya ki police forces barok lagi ni ki mekhle polis jongi tadi ki forces jongi barok ki respect kata ka di berengkap tu kata kapan da paar bo lagi bedo Abuk nang mata nak yang SP badak ju dan lebayan. Kamu acil SP traffic impact bah hang ni ngimpua kalau bagi officer di SP hang ni kawai kalau bagi syong adukan sya. Di SP boni traffic ni syong adukan sya. Itu kana perlu kubur kadang-kadang kampua kon long syuk bah. Bargo kani kan doron nang tam dan nak yang rebas nang jo pumuri. Loi kalau badminton mentah ya CCTV hang ni jaka. Nak yang juga ngasihkan pada basnong di IT, apa kada basnong badminton yang CCTV hang ni cakap. Ini semua CCTV hang ni bagi pihak hang ni mentah berbos CCTV baru kamut baru nak pendut. Mending tangi polis baru nutukan baru peba kamut hang ni ngisam monitor. Atai di MLA kadai kejing sosial buat hak ketua miet kebadan ketua jingja nak kalian ki volunteer jong kesenang jingi kala persang bat thong yo tu na tamam kimyo di rai kai ke ba baca kumurong ba senang penrem jur ya ketua kejingle jong tu kiri plau namar kulit kiwan hang ni ban yarap yangi ban futsuk kalek kawan kamtam hakpor long school hakpor exam di kejingle jong iwe arngut kapla pentut sisa bat penjak buram yak senang mulai kejong iwi bro away tekumi kini hi nginum ailat bala dangi lak nangis kemat kemut nak kalian kesenang ru yin tray tengeh di terpacur ya baru kini kusong bukan ni mila perform yaki dak away ke association bagi baik bat dia manage ya hukum dan disiplin lah kamtam kali ke COVID-19 bat kum kalau mentah kali ke asosiasi jo gini ginong song dukan kedong stand bos di trace itom bat kilala ban wanra ya ke disiplin bat ru ngakan tujur ya ki driver kamtam driver kidai ke bukan aktor ngamtip kaya ke sense ke jongki tanggap yang yela dia kemut kiwei deki thut rom nilai bat kamtam hilap itu kidai ki private vehicle bat kidai ki priyo ki banang ki start ki basutu ya kaya kanu parking bat ki basutu ya kaya da jaka ke ba ndai ban sange ndai ki handbrake tentang ngasih isnai ki kulit kalau ada ki be aru ki be yang tam sifang
de nang ni sekemat belum ba nak liang jong dorbar sinong mulai khutmuri jinai ke tingi trailang bat ke traffic police jong ke mulai branch lada don kam bat apa ki kedua kono ke cing yang long bokloi ban kira rukat bat hi hang ni ke caka bat ru ke komiti sinong ke jongi ke BDP ke jongi ke sang samla ke jongi ru yin ya trailang bat ke police nang ban rara ya kesuk kesang ha kami jong kinong lek jong wan tiba hapo kani ke caka ke jongi Masnong juga muri bagas joy perlok madu di truha selas given ni anta di perlok badan lang ni ski de kini kong sha ba ngako na de ket pang ni mali blashin ni senja nudu kong la join ni hi mali la kwa ban bu kini ki pulit ni but menshua hi kenal ba hai ni point hi judan pulit sia mulai hi bodeni kani ka stretch nang ni nadu na FCI shadu station petrol pump hi judan pulit bari ba kasi ba thai to kapuar kam sundan kita bajing sosngan ni di hadin katukan islam ni lawan ke jingsuk pada layo yang mendu pulit ni but kani ka point ni ka belum critical ba bali ba jon kanut ti kilat kibun atai saw santri kilat bodon ni bahkan kali FCI pria ni ini kalau kita hadu atau kata hadu dan kamru badan traffic police badan mensua kan mau kita ki volunteer ni mereka kan lap ya kami baik kami dan ti hadin pun sekam mila yo yang bantu kata kali ki pas pernah kelat bangi la yo yang bantu di traffic police ni je tang kini ki pelahi badan ku terjing jawab konstruksi ba woi traffic control usha tapi di la shaweng por rei ngang pa nong ba desi ngi khamla ban bu yang nakadau jo covid ani ko pon ta ani ka sauksian ka streng jungi ru ka hab kalong pang siteng hi rei nga pa nong ko wei ba POWR hi ngim dei ban pendu ikini ki traffic personal ki badan hamni balai nga shop hadian bagi amali di tempat jod ba dan kam traffic ni apa cuma di tempat ni yang am ni dan kam di traffic personal ni balai warna ka disiplin oh ya mau kulit kuting warna ka disiplin priyo kumbiang di madu dalik sama sala plat te her ka jinglong sawan ni udah kat boman pi da ka jingle lailan mu pendu ya kata ka baik jong wei na freedom jong wei ka hok jong wei punyang hawi ke cakal si bukti ban yang ta pendu no ya ta hok jong wei pada di ben ka jing one kul ni wara ta ka discipline wara ta ka regulation kang bukan pendon ka jing yang ya baru akan ya baik ya nanti ka traffic flow hang ni Thank you.